De actitud sospechosa. Silencio. Señores, negativo, no está registrado el archivo. Postele. Mete la mano entre las piernas y baja la cabeza. ¿Por qué no se acostó? No, para. ¿Qué pasa, flaco? ¿Qué pasa? Acá no pasa nada, vuelvo a la plata y listo, ¿entendiste? Dale. No me mires. No, te equivocás, hermano, no tengo un mango. Yo no soy tu hermano, la concha de tu madre, dale, danos la plata. A ver. ¿Cómo mierda hago para abrir esta valija? Yo soy un laburante como vos. Laburante, mira, ¿y esto? Yo no soy laburante, vos empresario volvás. No tengo más. Vos tenés familia, ¿no? ¿Querés ver a tu familia? Sí, bajá el arma. ¿Querés ver a tu familia? Sí, bajá el arma. Bueno, entregá la plata, flaco. Entregá la plata, flaco. No me miré, hijo de puta, no me miré porque te hago boleta, ¿me escuchaste? Revisame si no tengo nada. Cuando yo te encuentro algo, te hago boleta, ¿eh? ¿Dónde está la plata? Me van a hacer perder el avión. ¿Qué avión? Flaco, vos olvidate del avión, ¿entendés? Si no me da la guita, sos boleta, boludo. No, pero. ¡No sonés, pedazo de puto! ¡Y dame la plata! Bajate los pantalones, dale. ¿Cómo los pantalones? ¡Que te bajes los pantalones de la coche, tu madre! ¡Dale toda la guita, déjelo en paz! ¿Por qué sabes si me dio la plata? Te dije que te casé y que voy a hablar con vos ya. Tranquilo. Bajate más los pantalones, la coche. Yo soy del interior. No te pregunté de dónde sos, boludo. Vos me tenés que dar la plata, ¿me entendés? Porque si no te voy a hacer boleta a vos y a este. Vos callate que yo sé lo que tengo que hacer. ¿Qué es lo que? Es cambio, no es mucha. ¿Qué cambio? Acá no te va a quedar ni un cospe cuando te hagas. Nada, ¿esto qué es lo que es? ¿Este cambio para vos? No tengo más nada. Échate para adelante. ¿Qué hace? ¿Dónde metés la mano? ¿Qué es lo que tenés acá? Mirá qué lindo sobretito se mandó este hijo. ¿No era que no tenías nada, la concha de tu madre? Mirá. ¡Puta madre! ¿Y vieja, me vas a dejar pasar, sí o no? No te dejo pasar un carajo porque te hiciste el piola, negro. ¡Loco! Tres cuadras y toco bocina. Tengo pasajero, sí, hermano. Por tu carajo, ¿entendiste, astronauta? Déjame pasar, querido. Nada. Loco, déjalo pasar, no más que venga a buscar. No, mala la cosa, cordobés de mierda. ¿Qué es lo que decís? Que sos un cordobés de mierda, mierda. Mira, ¿por qué no venís la cosa? Vení, por favor, vení. ¿Qué te parece? Voy a romper el orto a patar. Porte de mierda, vení. Pará un cachito. Vamos, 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 v
haces, boludo? Se fue al carajo tu marido, ¿eh? Che, venga, vamos a dar un cigarro. No me olvides más. Cuando vengan los otros, compramos. No, me das uno ahora. No hinches. Te digo que no tengo, nena, vos. Está loco el cordobés este. Está loco, loco. No. Mirá. Y da gracia que no te pide un mango. ¿Está claro? Y da gracia que no te pida yo, guita, hoy. Así que, mejor que lo eduques. Si no, se pudre todo. Qué zarpado ese tipo, loco. ¿Tienes todo el comienzo? Sí, uno mango le zarpé. Tómatelo. Con este tipo no quiero lograr más yo, Córdoba. ¿Cómo anda la gente? Che, Córdoba, acá nos estamos cagando de hambre, ¿eh? Sí, loco, ahora, hace una bocha estamos esperando. No sé en qué mierda estaban pensando. ¿Por qué no trajeron ustedes directamente las pizzas, loco? ¿Qué? ¿Y eso estaban esperando? Sí, loco, ahora van a ir a comprarlo ustedes, por gira. Máquina, ¿por qué la fui a buscar vos? Primero, no tenía guita. Segundo, guacho y la concha a tu hermana, pelotudo. Segundo, yo tampoco tenía ganas. Y aparte, la Sandra está enfermita, loco. Más enferma estarás vos, tarado. Bueno, loca, ¿querés comer sí o no? Sí, pues no estoy enferma, nene, ¿qué decís? Aparte, yo quiero comer en una mesa, che, no quiero comer acá de garrón. No, no alcanza tanto para una mesa. Me alcanza para comer pizza y cerveza de parado, ¿no? Che, loco, ¿por qué no va Banchero? ¿Qué es lo que va Banchero? Banchero, va, no conocés Banchero. El inventor de la fugaza con queso. ¿Qué Banchero ni Banchero, loco? Vamos, uy. Pablo, ¿eh? Vamos. Toma. Topol. ¿Sabes que conocí una mina que la calentaba el obelisco, loco? ¿Cómo la calentaba? ¿Qué sé yo? Decía que era una especie de pene que captaba todas las ondas porongóticas que circulan por la ciudad, boludo. Era la puta esa mina, loco, ¿eh? ¿Qué puta? Salió conmigo 2 años. ¿Por eso? No sé, loco. A mí no me cabe eso de poner una poronga gigante en medio de la ciudad. ¿Qué se porta ni para pensar eso, eh? ¿Y los cordobeses, boludo, que no se ponen las pilas, eh? La ley. Qué bárbaro. Vas a tener un hijo, vos, loco, ¿sabías? Yo no, Sandra. Hacete el boludo. Che, ¿cómo le vas a poner esa mujer? Julia. ¿Por? A ver si llama a una tía que sabía que era mucho yo. Oye. ¿Sí, varón? Pablo. Vamos. ¿Viste que el obelisco tiene unas ventanitas allá arriba, boludo? Sí. Una vez vi unos tipos, loco, que estaban bajando de ahí colgados de una soga. Eran como 3. ¿Y para qué bajaban, che? ¿Qué sé yo? ¿Cómo qué sé yo? ¿No decía para qué bajaban? No sé, boludo, para pasear debe ser. La verdad que se ve lindo allá arriba, ¿eh? Estas pizzas no llenan un carajo, loco. Yo te dije, máquina, Banchero, Banchero. ¿Cómo rompes con ese Banchero, loco, eh? ¿Qué te cogen ahí a vos? ¿No te quedó guita vos? No. ¿Vos no tenés guita? Ni un peso. ¿Cómo mierda hace para no tener nunca un peso, vos, loco? Soy un desocupado, boludo. Desocupado tenés la cabeza, vos, loco. ¿Quién me acompaña, loco? ¿A dónde vas? Por ahí. ¿A
Vamos, loco, quédate, ya comimos todos. Yo tengo hambre. Pero vos siempre tenés hambre, ¿eh? Yo también, tengo un hambre. ¿Pero la botan hambre? Sí, boludo. Pero vamos, compañero. ¿No? Vamos, loco. ¿No se quita el hambre? Sí, vamos. Che, Rengo, tengo un par de zapatillas para vos que me vean chico, loco. Te las cambio por unas pizzas ahí. No me van a gastar, loco, hasta ahora que no tengo ganas de aguantar gilada, loco. Me rompo las pelotas. Me corre la gente, loco, ustedes. Córrense, loco. ¿Qué es esto si no hay nadie, loco? Ahora va a venir una comisión a escuchar de ahí del chero. ¿Una comisión de boludo te van a venir a vos? ¿Qué te pasa, vos? Chabón, venías a gastarme a mí, boludo. ¿Por qué no te vas a fijar en tu germu, loco, que anda curtiendo con otro chabón por allá? Gil, llévatelo, te lo conspiren, loco. Ponete las pilas, ¿Qué mujer, loco? ¿Qué mujer me habla? ¿Qué te pasa con mi mujer, boludo? Ruta, loco, ruta, vos recés, loco. Anda, Rengo de mierda ahí. ¿Por qué no te la puta que te parió, soldado, con la concha de tu madre? ¿Qué haces, botón de mierda? Pará. Puta que te reparió, boludo. ¿Qué haces, hijo de mil puta? Me está llamando la puta, puta que te. ¡Soltalo! ¡Puta que te parió, hijo de puta, cornudo! ¡Puta que te. ¡Soltá, hijo de puta, la concha de tu madre! ¡Larga! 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 ¿Qué te pasa, nene? ¿No ves cómo estoy? ¿Qué decís? Yo no te digo que salte, vení que te ayudo, dale. Ay, nene, basta, estás re en pedo, dale, loco. Boludo, dale. Córdoba, mandame una moneda que me voy. Che, Córdoba. Dale, dale, tranqui, salá. Tranqui, tranqui, yo cierro, boludo. Loco, un ascensor, una escalera, tiene que haber acá, loco. Hay una cama, boludo, mirá acá. Mató una camita. Aparte, ¿qué va a haber ascensor acá, boludo? Sí, mi hijo, no te conté ahí, loco, puede haber pulgado, ¿entendés? No, déjame, tengo una fiaca ahora. Callate, cállese. No, pero es más ahora. Callate. Escuchá ese ruido de agua, boludo. Mirá las minas, boludo. Vení, ve, Pablo. Che, loco, si hay una cama, tiene que haber plata también acá. Vení vos, Walter, vení, boludo, mirá. A ver. Esas minas, boludo. Tómatela con esas minas. Esa teta que tiene. ¿Sabés cómo me calientan las minas, boludo? Pará, ¿qué haces, trolo de mierda? Boludo, hace un mes que no me la como, Sandra, Vos tenés lindo culo, en serio, Mirá. ¿Y eso? Una linterna, boludo, ¿qué va a hacer? Loco, ¿dónde sacaste eso, boludo? Mirá el vino que encontré, boludo. Un vino, loco. ¿Dónde lo encontraste? Tiene que haber, loco. La escalera. Se hizo la luz. Vamos, loco. Suba, loco, que quieres, la lumbre. No, dale. Dale, a ver si te mueves y no querés que te haga el culo, frula, dale. Tranquilito, que nadie no apura, che, cordobés, dale. Ah, los dos lo voy a hacer el culo, entonces. El culo del auto vas a hacer, boludo. Vos no le podés hacer culo a él, boludo. Dale, me vamos la concha y tu hermano va a venir, ¿qué va a hacer, boludo? Dale. Déjame, te voy a repalmar. Pará, déjalo, cordón, dejate romper la bola, dale, vení vos. Venga, vamos a dejarlo que se quede abajo, así la paja, boludo. Vamos, loco, me parece que ya llegamos. Dile, loco, no se la pega. Dale la mano. ¿Qué tipo amanado que son, loco? Loco, ¿qué pasa? Tú vas a fruir hasta ahí. Oh, loco. No.
Che, Fruna, ¿te parece que lo entró por una pama, loco? No, ese Gil no, loco, a mí no me cabe esa historia, ese Gil, ¿eh? Mucha historia, vas a girar, ¿no? Che, de acá no se ve un carajo para abajo. ¿No la ve la Sandra de ahí? No sos pelotudo, te estoy diciendo que no se ve un carajo y me vayas a hacer esa pregunta. Hay que robar algo grosso, loco, no puede ser tanto garrón por el mismo piso de siempre, no sé. No sé, loco, yo los trenes no vuelo más. Con estos que están privatizados, yo prefiero el trompo, con muchos kilómetros. Mira, Cordobés, nosotros sí lo tenemos que hacer, nos tenemos que independizar, loco. Ese tipo sin nosotros no es nadie, loco. No puede laburar nada, tenemos que hacer huelga. Tenemos que pedir aumento. A ese Gil hay que mandarle a la concha a su madre, ese Gil. Es la vida de Sandrita, loco, ¿eh? Vení, Pablo, de acá se ve bien. Acá te re tranquilo, loco. Sí, que se haya la puta madre que lo parió. ¡Sandra! ¡Sandra! ¡Che, Rengo, soltala! ¿Qué pasa, Bordobés? ¡Decile que te deje, Rengo, hijo de puta! ¡Vení por acá! Dame un faso. No tengo. Jacob, no me cambió un cuchillo. ¿Dónde fue? Gracias. No tengo. ¿Comió una seca? No. Loco, dame la mesita de luna. No me rompa la bola. Yo pedimos a Greta, vos, ¿eh? ¿Cuándo acordás? A ver. ¿Qué estás viendo? Una película muy buena. Sentate y mírala. Te vas a dar cuenta de algo. Che, ¿tiene pucho la Sandra? No. Mira, gordo, cómo se llanto la guita, ¿ves? Así hay que hacer. Me va a la torta de uno. No. Che, ¿y el Frula? El Frula opina lo mismo, loco, que lo del tacho no va más. Ya sé, pero ¿dónde está? Se enculó y se piró. Y se callé y hiciste todo el lío para poder pegarle. Mirá qué bueno, Córdoba, nosotros tenemos que pegar algo grosso, loco. Fíjate. Ya sé, loco, algo grosso. Pero... ¿Qué mierda que le haces, loco? A ver si no. No te querés dar cuenta. Mirá. ¿Cigarrillos vos? Yo no. ¿Y vos? Córdoba, el Frula tiene algo visto. Razón, rompe tantas las bolas con el Gil ese, weón. Dice que conoce a un tal Rubén, que es amigo de él, que consigue auto y fierro. Aparte va de frente. Dice que nos come menos que el jefe. ¿Y está hecho lo mismo? ¿Qué tacho? Rubén, loco, vos lo conocés, el hermano Santiago. Te estoy hablando, loco. Bueno, vamos a hablar, Activa la clave de seguridad. No puede tomar nada. Dale espacio con la puerta, ¿eh? Che, a veces caen y bajan un poco esa tele, ¿eh? Bueno, Tonita. No puede ser que yo haya dejado mis cigarrillos acá y que ahora no estén. Seguro que fue mi león. Che, ¿me da dónde volar los fosos, Sandra? Yo los tengo. ¿Cuál de los tres más forro y más pendejo? Seguro que fue el Frula. Ayer se enojó y se fue porque le pegué. ¿Cuál de los cuatro, entonces? Ayer casi me maté por ayudarte. ¿Así? No me digas. Sí, nada más que después Pablo no me dejó bajar. ¿Cómo la otra vez en el tren?
Bueno, yo me hago otra historia, eso no tiene nada que ver. Eso fue por lo de Alberto. Mira, yo ya te podría de vos, de tus pendejadas y de tus historias, ¿sabes? Mira, nena. Que esté un poco fanía está bien, ¿eh? Que no te haga la pícara, ¿estamos? Córdoba es grasa. Lo único que sabes hacer es ponerte en pie. Aparte, yo no soy el único que chupa, ¿eh? Frulli y Megadón toma más que yo. No puedes ni a la esquina si Pablo no te cuida. Y ni hablar de cuando te pido un favor. Si te mando a la farmacia, te juntás con alguno de esos vagos y te vas a chupar por ahí. Eso fue porque cumpleaños, José. Sos un pendejo hijo de puta. ¿Qué es lo que decís? ¿Eso qué oís? ¿A mí me está hablando? Por favor. Se me va a aguantarme 50 centavos. ¿Qué? ¿Todavía no terminó? Esta es otra. Escúchame, Gabón, te pedí una cosa. ¿Qué? Si me prestas 50 centavos para el bondi. No, no tengo. Che, ¿el otro cómo terminó? Le matan a todos, ¿viste? Menos el cana viejo ese. No, dejate de hinchar y dame 50 centavos. Sí, nena, cómo rompés, ¿eh? Pero después devolvémelo. Menos ese, el de guerra, boludo. El que labura ante la guerra. Así que lo de tu viejo, ¿eh? Sí. ¿No ves que tenés la boca más grande que la cabeza? ¿No era que no te lo bancabas más? Y no me lo banco, nene. Sos una careta. Porque yo cuando no me banco a alguien, no le doy ni cero de bola. Decime una cosa, ¿quién lo va a bancar al pibe si no te puedes cuidar vos solo, eh? ¿Pendejito? A mí no me da pendejo, ¿me escuchaste? ¿Qué me señalas, nene? Ahí viene. ¿Me ayudás? No, no te ayudo nada. Si querés que vuelva, buscate un laburo como la gente. No te haga el boludo, ¿eh? ¿Cómo? Que no te haga el boludo, ¿me escuchás? No te agarras maricada, loco, hoy en día en la calle. ¿Qué es lo que decís vos? No pasa nada, no, pero no, porque recién nací, loco. A mí no me pasa nada, loco. Preguntale a este que hace una hora que me está tocando el culo. ¿Qué decís? ¿Qué es lo que decís que me está tocando el culo, boludo? Que no nací ayer yo. Pará, ¿de qué estás hablando? Que no soy puto yo, ¿me entendés? ¿Qué te pasa? ¿Pero qué te pasa? Pará, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? Pará, pará, ¿qué te pasa? Pará, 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 ¿qué te pasa? Pará, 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 flaco, pará, flaco. Déjese de joder, loco, pará, tipo, pará, ¿de qué se van a andar peleando, loco? Somos toda Argentina. Loco, déjese de joder, vos, loco, tranquilizate, quédate ahí. Loco. Venimos acá a laburo, hermano, no a pelear acá, ¿eh? Aparte que te hace drama, si por eso... Hace media hora que me está tocando la pija y nadie te dice nada. ¿Qué? Así, ¿qué? ¿Qué te pasa? Sí, ¿qué te pasa? ¡Para! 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 ¿Qué te pasa, boludo? ¡Vení, vení! ¡Vení! ¡Acá está el chorro, hijo de puta! ¡Acá está el chorro! ¡Acá! ¡Qué chorro! ¡Para! ¡Vos acá andaba tirando mano por ahí! ¡Sí, boludo!
50. Pasamos, Pablito, pasamos. Pablo, ¿qué te pasa, Pablo? ¿Qué le pasa? No, no, lo tiraste mal. Está bien, está cerrado, está todo bien. Llevémoslo a un hospital, ¿eh? No, no, le hacen mal los lugares cerrados nomás. Está bien, den en aire nomás, ya se le pasa. Pablo, hey, boludo, Pablo, Pablo, hey. Vos fijate lo que decía delante de la gente. Porque me vas a mandar preso vos. Mirá cómo tenés los ojos. ¿Qué tengo, boludo? Rojo. No rompa nada vos ahora. ¿Qué hace con el brazo así, boludo? Dije que lo tenga seco y yo creo que ya debe estar esto. ¿Cuánto plata sacamos? Nada, loco. Nada, ¿cuánto? Qué sé yo, 40 mangos. Y encima hay que pagar esa bosta, loco. ¿Pagar qué? Si es público esto. Tenés que pagar lo mismo, boludo. Suelta eso. ¿Qué, loco? Dejás ahí eso para mear, ¿no conocés eso? Dejá bien de lavarte las manos ya. No te toqué la cara, nada. Anda a lavarte. Oh. Te he hecho mierda, loco. Vos te has hecho mierda. Este con los ojos rojos, fisurado. Yo con un ama en el hospital. Déjame joder. Por 40 mangos nosotros tenemos que salir a robar, ¿no? Hace papel de rata, ¿me entendés, gordo, eh? Che, ¿dónde sacaste eso? Por ahí. Por allá. ¿Y allá dónde, boludo? Ahí, donde hace viejo. Tanta correa el pedo. Al final nunca sacamos un mango nosotros. Vos porque sos medio paralítico. Vos no opinés, ¿entendiste? Ah, un guapo. ¿Y vos qué vas a hacer, Córdoba? Que no ves que voy a fumar un pucho, boludo. Andá a fumar afuera. ¿Qué te pasa? ¿Sos un maricón, loco? ¿Qué maricón? Vengo un ataque de asma, hermano, entendeme. Es una mujercita, vos, boludo. No te la hago, anda a fumar ya. Che, vos, correte para acá, que me molesta. ¿Qué? Que te corras para acá. Enfermero. Está rico eso. Qué va a estar rico, está horrible, boludo. Me enojaba, loco, un lugarcito cuando cansado. Vale. Che, Pablo. Hay que hacer la fama así grande, como decís. Babá, de corda vos te pensás que yo te lo digo de mala onda, loco. Yo te digo por el bien de nosotros, ¿entendés? Ahora cuando salga acá anda a buscarlo el frula. Y decirle que traiga el amigo ese de los fierros. ¿Y no lo podías decir vos? No, yo no puedo, yo me tengo que ir ya. ¿Dónde vas a buscar a Sandra? No, nada que ver. Sandra, que se cague. Hola. ¿Sandra? Sí. ¿Qué haces? ¿Quién habla? ¿Cómo que quién habla, nena? ¿Qué haces? Te quería decir conseguí trabajo. ¿Ah, sí? Sí. ¿Qué? Un trabajo. Complicado, después te explico. Che, tengo una sorpresa, bravo. ¿Querés que te la lleve? ¿Ahora? Sí, ahora. ¿Estás muy lejos? No, acá nomás. Te salgo por la ventana, me puede ver. No, cacho. Simpático tu viejo, ¿eh? Está cada vez peor. Cerroso. ¿Qué tenés en la voz? Nada, lo que pasa es que fui a buscar trabajo ayer y tomé aire frío. ¿Ah? Cerrá los ojos. Dale, Córdoba. Cerrá los ojos. Tomá. ¿Y para qué me traes algodón? Porque ando preguntando por ahí que... Me dijeron que te voy a empezar a chorrear. No puede hacer falta. ¿No querés caminar? ¿Dame una vuelta por ahí? No sé si querés. Dale. Vamos. ¿Cómo andas? ¿Bien? Bien. ¡Está! ¿Y de qué vas a trabajar vos? Manejando un taxi.
Si no sabes manejar, Córdoba. ¿Qué tiene que ver? Aprende lo demás. Subo y aprendo. ¿Qué pasa? ¿No te gusta mi trabajo? No, a mí me gusta cualquier trabajo. Pero quiero que me prometas una cosa. Sí, yo te prometo lo que vos quieras. No, una sola cosa. Quiero que me prometas que si este trabajo no funciona, vas a buscar algún otro, pero no vas a robar más. ¿Y? ¿Y qué? ¿Y no te vas el imbécil? ¿Me lo prometes o no? Sí, pero vos tampoco no entendés un carajo cómo son las cosas, ¿eh? No, yo lo que entiendo es que vos a mí no me cuidás nada. Porque si un día estos vos caes en cana, ¿yo qué mierda hago? ¿Me querés decir? ¿Eh? Pará, pero eso no va a pasar. No te preocupes que no va a pasar, ¿entendés? ¿Eh? ¿Todo bien? ¿Mm? ¿Sabés qué estaba pensando? ¿Qué? Que podríamos irnos los dos a Uruguay. ¿Tres? Bueno, los tres. ¿Querés tocarme la panza? ¿Tocarla? Sí, vení. Hay un fierro que no anda bien, pero no sé cuál es. ¿Qué auto tenés vos? Un Ford Farlane 1971. Un fierro, viejo. Es lo único que pude sacar del taller, porque si no el hijo se ponía loco y estaba todo mal. Córdoba, viene de fiesta, loco. Rubén nos pide el 50. ¿Qué, 50 mango? 50, loco, la mitad. La mitad es lo que consigo. Máquina, la otra vez era menos, ¿eh? Sí, pero otra vez era sin auto y con dos chumbos. Esto tiene que ser así, loco. Hay que entrar y sacar la guita de una. Nada de andar boludeando y boludeando por alrededor, porque si no después viene la cana y te guardo. La otra vuelta por andar boludeando, casi lo metieron en cana. ¿Estamos? Esto tiene que ser palo y a la bolsa, loco, de una. ¿Y alguien tiene algo visto? Yo tengo un punto. Una fiesta. Es en el 11. Pero hay que hacerlo antes de la 1 porque si no está todo mal, ¿eh? ¿Qué es lo que es? Un restaurante de mucho dinero. Donde van ricos y famosos. Che, tío. ¿Y no sabes si va la rubia esa? La que tiene unos pechos infernales. ¿La Prado? Creo que sí. Mirá si llegamos una de San Pablo. Loco. Nosotros queremos ir donde está la torre, ¿entendés? Bueno, tranquilos, escúchenme. Si les estoy diciendo que el cubierto vale 50 pesos. Si el cubierto vale 50 pesos es porque hay mucha gente que tiene dinero. ¿Cómo el cubierto? Córdoba, lo que paga por sentarte, ¿no? ¿Qué, paga 50 más y después te lo llevas? No, boludo, es así. Si vos querés comer bien, tenés que pagar bien, ¿no? Aparte que va gente cajetilla, gente famosa. ¿Qué, vos ya conocés el lugar? No, pero me estaba contando... Entonces acá. Cerré el culo, loco. ¿Qué hablas? Pará, la historia es así. Toco y me voy. ¿Entienden lo que les digo? 5 minutos, nada más. Hoy es viernes y el lugar está hasta las bolas. Córdoba, ¿no te parece poca agua para tanta zambullida? ¿Qué, te cagaste, Pablo? ¡Cállate la concha, tu hermana, que tiene mierda a la cabeza! ¿Qué haces, boludo de mierda? ¡Puta que te parió! ¡Hola, loco! ¡Quiso bajarme, loco! Queremos matar, somos 4 para bajarte, no 1, boludo. ¿Qué mierda querés? Lo trajo la Sandra, este guacho, loco. ¿Qué te salpa vos, boludo? ¿Qué te salpa? Por favor, ojo, loco, ojo. Déjese de joder, che. Esto no es joda, no podemos ir a ningún lado así, loco. Vos sos un pelotudo, hermano, ¿eh? Se fue solo, loco, se fue solo. Te lo digo en serio, no lo hice a propósito. Se me cayó el diente. ¿Qué diente? ¿Qué diente? El diente se me perdió. Una vez busquen el diente, loco. Dale, vos también, dale. Ah, yo te ayudo, jaja. Este boludo también, ¿qué diente te ponemos, boludo? ¿Cómo es? Es una cosita plateada que me costó un huevo. Tiene que estar por acá. Aparte, pendejo, vos no se te da ni mucho. ¿Está claro? ¿Está claro? Sí, sí. ¿Sabe manejar? Sí. Tengo
falta mucho, loco? Tranquilo, viejo. Tiempo al tiempo. Si no, las cosas salen como el culo, loco. Hey, che, ¿y estás seguro que van famosas, Sebas? Primero, no es un bar, es un restaurante. Y segundo, sí, estoy seguro. Pero, loco, ¿va la minita de esa pulenta? ¿Quién? Esa pelotuda, la que está en buena. ¿Quién? La Pradoni, se te pide. ¿Y vos cómo sabes qué es lo que dice, boludo? Como sé, cordobés, y siempre rompe la bola con la misma, ¿no? ¿Y esa quién es? La rubia, chabón. El día que pego una buena torta, lo primero que hago es pagarme una noche, no sé a ti. El día que vos pegues una buena torta, ya vas a ser un viejo pajero, boludo. Y aparte, San Benito va a ser una momia. ¿Y qué hay, boludo? Me pago una cirugía. Si ahora la que tiene 50 parece un pendeja de 15. Bueno, vamos, loco, vamos. Pará, pará, tranquilo, loco, pará. Esto hay que coordinar, pará. Sí, Cordobés, no seas tan apurado, loco, pará. Coordinar, dicen estos otros, ¿quién le pinto? ¿Por el lado, no, neto? Che, Megabón, vos vas a hacer de campana. Apenas nosotros salimos del restaurante, ponés en el volante y arrancás. ¿Seguro se manejar? Sí, ¿cómo que no? Esto está muerto, acá no viene ni el loro. Loco, ¿vos cómo sabes? Si no es que tiene la cortina baja. No hay un auto. Eso no tiene un carajo que ver, boludo. Acá la gente grita, viene en taxi o en limusín. Bueno, ma, no se caguen ahora, loco. Si la papusa está ahí adentro, es cuestión de tirarse a la pileta. Yo, loco, estás seguro que me diste el fierro que anda, ¿no? Si no, acá se pudre todo, ¿eh? Loco, la cosa es así. A esta hora la caja debe estar muy jugosa. Nosotros entramos como si nada, muy tranquilos. Ustedes me cubren y yo me mando para la caja. ¿Es así? ¿Y cómo es el boliche? Tipo chorizo. Bueno, me vamos, mira, si vos llegas a ver la cana y no me entras, y el toque lo avisa, ¿eh? Yo si la ayuda me piro de una, boludo. Ni la duda. Yo cuando salgo te cago a tiro, loco, ¿entendiste? Bueno, loco. Bueno, vamos. Te pego un grito o algo así. Vamos, vamos. Loco, esta puerta, loco, no anda, loco. Bueno, dejate joder, salí por ella. ¿Qué batata, loco? Mirá, loco, yo esa la conozco de la tele. Man, te dije que acá viene gente del palo. Sí, creo que es una de las pulentas. Si no me equivoco, la Callejón. No, la Callejón tiene más culo, boludo. Se habrá operado, no, ¿qué sabes? Bueno, basta, boludo, si me van y bajar. No, déjame acá arriba, que vente cómodo, dale, loco. No, bajá, que vos te vas a quedar por allá, dale. Bueno, vamos. Vamos. ¿Dónde lo trajiste, boludo? Mira, no hay nadie. No es de la tele, pero está buena la guacha. Dale, loco, correte. Dale, Rubén, dale, Rubén, que viene, dale.
dale, dale. Pará, ya va, tranquilo, loco. Ya va, loco, para. No servís ni para campana, loco, ¿no entendés que no podés hacer absolutamente nada, loco? No podés manejar, no podés sacar la alarma, loco, acá lo que pasó es que vos no llevaste a cualquier lugar, eso fue lo que pasó. Si yo no quería entrar a ese lugar, el correo me quería quedarse. ¡Qué papusa, boludo, qué papusa! Tenés un hambre, hermano, vos. Que no teníamos que poder afanar, loco. ¿Sabés cómo no trabajo nunca más? ¿Vos estás loco, loco? Yo no trabajo nunca más con vos. Si tenés un hambre, si vos pegás vos, ¿sabés qué? No sabés hacer ni de campana, la concha de la lora. ¿Qué te pasa con la concha de la lora? Por favor, mira, mejor me lo... Pónganse la pila, loco, todos ustedes. ¿Qué pasó? Loco, ¿qué pasó? Este auto de mierda. La que faltaba, qué pancho que te tipo. Anda cagado. Está todo bien, está todo bien. Está todo bien. ¿Qué pasó, sordo? Siempre lo ligamos los mismos giles nosotros, loco. Sí, este número uno, loco. Fuera de juego. Qué cambio de porquería. ¡Ay, vos! De mi caballero en cualquier momento. ¿Qué le pasó? Y este amigo tuyo, mirá dónde lo viene a meter con la cagada, está loco. ¿Cómo se me pasó? ¿Qué hace ese tipo? No tiene nada raro. Loco, para mí este gino de dos cañas. Shh, vos no nos persigas. Loco, ¿este no estará metido con Rubén? ¿Qué te pasa, boludo? ¿Qué metido? Loco, yo el gino te lo conozco hace una banda. ¿Y sí, loco? ¿Qué onda con el carro? Shh, tranquilo, que está todo bien. ¿Seguro? Sí, disimulemos, saludos cualquier cosa. ¿El arranque? Sí, oficial. Sí, loco. Callate, está todo bien. No era nada. Estaba el distribuidor flojo. Bueno, muchas gracias, oficial. ¿Me permite registro? Sí, cómo no. Cédula verde. No me va a creer, pero no la traje. Podrían tirar algo por la manito que les di de fuera, ¿no? ¿Algo como cuánto, oficial? Como algo. A ver, un segundito. Yo tengo 50. Yo tengo 70. 50, loco. ¿Cuánto quiere? ¿Cuánto tiene? No, dígame usted cuánto quiere. Una gamba. ¿50 mangos? Está bien, ¿no? Bien. Con cuidado, anda, no lo pisé. Ah, sí, loco. Vamos a tomar una birra, dale. Sí, de uno, loco. Che, ¿viste la Gallejo? No te olvides de la paja hoy. No, en serio, boludo, te digo. La otra vuelta le di una revista que le gustaba salir con los viejos. ¿Ves? Vamos, loco. Yo voy a la mierda, che. Pará, loco, quédate un toco más, pará. No, me tiene las bolas llenas. El lugar es donde ya te es una cagada, loco. Vamos a hacer otra cosa. ¿Vos lo hacés otro día? No, ¿qué otro día? Yo debo ir ahora. Pero si en la cara vio el auto, ¿qué estás diciendo? Loco, ¿y la guita qué onda? ¿Y la guita la tiene el cordobés? ¿Qué la voy a tener yo, boludo? ¿Qué así? Si te la acabo de dar. Pero me diste 40 mangos nomás. Yo pensé que era para mí. Bueno, pensaste mal, loco. Hoy es un día de mierda, punto. ¿Vos qué no tomaste, boludo, a nosotros?
Déjate de joder, loco. Tengo gasto, tengo que pagar la nafta. Además, el diente me salió dos gambas, por favor. Pero pará, vení acá, arregla lo demás. Sí. Pará. Ya te voy a agarrar, ya vas a ver. ¿No querés ser otro amigo, loco? Sí, boludo, sí. ¿Sabés que es un reverendo hijo de puta tu amigo, entendiste? La verdad que sí, boludo. ¿Y no será que vos te enganchado con él? ¿Pero qué te pasa, boludo? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? Loco, ¿qué están peleando ustedes? Vos también, ponete la pila, boludo. ¿Cómo están peleando entre ustedes? Vos que estás motinado así, che. Pero tú, mierda. Vos también, no le des bola, loco. Pero este Gil trae los más chiles para acá, loco. ¿Qué Gil? Que tenemos que hacer, loco, despejando un poco. ¿Querés? ¿Mando una birra, algo por allá? Está bien. Vamos. Vamos. Qué chabón, loco. El otro te llena la cabeza y te veniste y la agarra con este. ¡Pará, cordobés! ¡Pará, pará! ¡Vos también! ¿Qué? Danielito, ponete con una birra, mano. Un momento. Me parece, ¿cómo te llamas? Nicky. ¿Vos? Yo, Frula. ¿Vos? ¿Yo? Sí, vos. Majo. ¿Majo? ¿Eh? Yo tengo 25 años. Flaco. Flaco. ¿Me puedo llamar Miguel? Vos sos un boludo, loco. Siempre me cortás el mambo. Haceme la segunda, loco. Sos un pancho, sos vos. Yo soy Córdoba, él me conoce. Decirle que me llamo yo. Hola, ¿qué tal? Hola. Hola. ¿Cómo te llamas? Malina. ¿Lo viste a Miguelito? Ahora entra uno. Yo, mira vos. Esto es Negrita, ¿no? ¿Y esto qué? Depende con quién. Miguel no está, ¿eh? Si querés pasar, tenés que pagar. ¿Cómo que no está? Si recién se mete adentro, mira, ahí lo vi. No me rompa la pelota, pibe, te dije no. Pero es que se agrandó el turro, se anda de llamar, ¿verdad? ¿Qué me está tomando por gira a mí, boludo? Tómatela, pibe, va a ser. Andá a llamarlo, decirle que sabe que la grabó. Tómatela. ¿Quién te larga a pechar? Tómatela. Pará, che, el cagüete mierda. Vení acá, botón. Vení, carajo. Cordobés. ¿Qué pasa? Cordobés, la concha de tu hermana. Dejate joder, hermano, dale. Tómatela. Dejate joder, sentate. Me da bronca, loco, este pendejo de mierda, che. Mirá lo que consiguió un laburo, ahora se viene grande el pendejo este. ¿Ya me los va a pagar a dejar o no más? ¿Sabes, Cordero, que yo sé cómo carlo a tus hijos de puta? ¿Da para entrar con nosotros? ¿Vos qué decís? ¿Mi copa? Sí, ¿no? ¿Lo estás bien, no? La caga que consiguen como Rubén, loco. Con fierro y auto. No, loco, yo trompa no quiero más, loco, ¿entendés? Yo estoy cansado de que nos caen siempre dos giles, loco. ¿Entendés? Ya los cagaron dos. ¿Qué querés que los caguen de nuevo, boludo? ¿Sos loco vos? ¿Qué tenés en la cabeza, boludo? Y bueno, mira, yo puedo manejar, pero los fierros, ¿dónde los sacamos? Un globo lo tenemos que sacar. ¿Qué onda, loco? ¿Entramos o no entramos? Frula, no venga a molestar que estamos hablando, ¿querés? Loco, a mí me tiraron algo de filo sí o sí, loco. Yo entro. ¿Qué filo? ¿No tenemos un mango y vos estás hablando de garpar? Ah, ¿eh? Loco, tengo una regata, loco, para ahí. ¿Loco? ¿Qué es una regata, loco? Dale, loco. Tirame el filo vos. Tómatela, Este pibe no crece más. ¿Sabes qué? Ya sé dónde podemos sacar todo lo que necesitan. Luego, ¿qué se piensan? ¿Que joda esto? Aparecen, desaparecen, se borran del mapa, no es así, ¿no? Pero jefe, usted sabe bien que yo tengo ese problema de la Sandra, que la tengo embarazada, ¿vio? No sé por qué te hace problema.
Ni siquiera seguro que sea tuyo el pibe. Un pancho, Paco. Así la cosa no funciona. Gracias, Paquito. Quédese tranquilo, jefe, que no va a haber errores. Aparte necesitamos la plata, si no, no estaríamos hablando con usted. La plata. Chao, Paco. Chao, papá. Gracias. Está gorda. Está bien. Le voy a dar unos mangos. Pero si se portan bien. Y no se mandan ninguna cagada. Especialmente vos, como ves. Por mí no te preocupes, porque yo no pienso salir mal los tiros, ¿sabes? No, no, olvídate. Porque Fierro no va a ver. ¿Cómo que no? ¿Y con qué vamos a hacer el afano? ¿Y con los dedos? No es problema mío. Los espero en Libertador y Callao. Media hora. ¿Mm? No quiero más cagadas. ¿Está claro? Sí. Jefe, ¿puedo hacer una pregunta? ¿Cómo hace para llevar a todo para el mismo lugar? Este tipo está a la gorra, loco. Ya, ya lo había agarrado yo, este hijo de puta. Primero hay que saber sufrir, después amar, luego partir. La-ri-la-la-la-la-ra-ra-ra-ra. Perfume de naranjo en flor. ¿Qué le pasa a ese que toca bocina? Está tranquilo, que acá no pasa nada. ¡Ay! Manejé ni un verbo al costado. Deme la cartera, cena. ¿Qué van a hacer? La estoy robando. Deme los aros, los anillos, todo. A ver qué tiene acá. Bueno, mire para los costados. Dele, señora. Sáquese todo. No, no le voy a hacer nada, señora. Por favor, sáquese el anillo de él. Dale, porque me pone nervioso, ¿no? Está bien, está bien, está bien. Cuida un poco esto, por favor. Señora, no me joda. Doble la próxima. ¿Sí? Lo que oí, yo sé bien lo que hago. Doble la próxima. Dale, dobla. Señora, cierre los ojos y haga lo que yo le digo. ¿Qué me vas a hacer? Si cierre los ojos, no le voy a hacer nada. No, ahora para acá. ¿Qué? ¿Qué paré acá, dale? ¿Pero qué mierda estás haciendo, la puta que te parió? ¡Termino, cordobé! ¡Termino! Se lo mato, lo hacemos mierda, boludo. ¡Termino, boludo, que si lo suelto te mata! ¡Termino! ¡Frena! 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 Ayúdame así, rajamos de acá, Pablo. Ayúdame a correr los trompos, loco, así los vamos, dale. ¿Cómo querés que lo vaya si se maneja? ¿Qué, vos tenés una idea mejor? Ella, gorda, que maneje ella. Escúchame, ¿vos estuviste fumando? Señora, vieja, va a tener que ayudarnos. Vos estás loco si te crees que yo voy a colaborar con todo esto. Deja la concha de la lora. Más vale que colabore porque si no te vamos a hacer... Pará, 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 córreme, pará, déjame. Mire, señora. Si usted colabora con nosotros, le prometo que no le vamos a hacer nada. Ahora llega a caer la cana, a usted la vamos a hacer mierda, ¿me está entendiendo? Así que mejor que nos ayude si cree que todo salga bien. Dale, vieja, apurate, dale. Mirá que hace mucho que no manejo. No sé si me acuerdo. Bueno, más vale que te acordes y apurate, dale. Dobla acá y vamos por Panamericana. Bueno, pero vos me vas diciendo. Bueno, vamos.
hombre ese, ¿qué van a hacer? Eso a vos no te importa, vieja. Pobre hombre, reverendo hijo de puta este tipo. ¿Lo conocen? Bastante. Mira vos. No me habían hablado de los taxistas en la capital. ¿Y vos de dónde sos, vieja? Yo soy cordobesa, aunque no parezca. ¿Cómo vos? ¿Y pensás volver? Estaba volviendo. Cuando tomé el taxi, iba para el aeroparque. Eso que tenés es asma, ¿sabías? Sí. Buscá en la cartera. Hay un paquetito, un aparatito azul. A lo mejor te sirve. Ah, Ventolín. ¿Lo sabés usar? Ajá. Bueno. Simpática la vieja, ¿eh? La encontramos, boludo, que no la íbamos a encontrar. Qué porro, boludo, no quería decir. Mirá, hijo de puta, la encontramos. Loco, ¿y con la viejita qué hacemos? ¿Qué crees? Vieja, corrase que voy a manejar yo. Pachero de mierda, loco. Son todos igual, loco. Acá el que no te pasea, te afan. Allí en Córdoba no son así, loco. Son buena gente, mira broma que está hijo de puta. Como no se muere que acá. ¿Será ya perdió vuelo usted? No, falta media hora más o menos. ¿Vos estás seguro que sabés manejar? Con cosa me dicen. Ah.
haciendo, nena? Un poco más y te tiro con un ladrillo. Estaba en la cama, por eso no te escuchaba. ¿Qué shnish? Nene. Sh, las pelotas. Ya callate, imbécil. ¿Qué es eso? Nada, me caí. ¿Qué, te fajó otra vez? Me caí, ¿no escuchás? Me caí. Cuando vives con tu viejo, te vivís cayendo, nada más. Esta casa de mierda. Hoy te llevo. Hoy es la última noche que duermo acá. Y mañana te vas conmigo. ¿Que ya conseguiste la guita? Ya tengo todo. ¿Qué pasa? ¿No te querés venir conmigo? No es eso. Si tengo los bolsos listos hace 2 días. ¿Entonces? Entonces nada. Me parece que tengo miedo. ¿Miedo de qué? No sé, de que algo salga mal. Pues nada va a salir mal. Está todo bien. ¿Eh? ¿Entendés? Mira, vamos a hacer así. Vamos a aprovechar la noche, preparar todas tus cosas. Uh-huh. Y mañana a la mañana, espérame en el ferry, con los pasajes y todo listo. ¿Querés? No, y si mejor me voy con vos ahora. No, ahora no puedo, tengo que terminar algo. ¿No era que estaba todo listo? Bueno, casi todo. Tengo que terminar unas cosas. Toma, te la quito para los pasajes. ¿De dónde la sacaste? Del taxi. Che, Córdoba, no me cagues, ¿eh? No. Mirá que me hace falta. Nos hace falta. ¿Sí? Y claro, nene. ¿Qué te pensabas? Bueno, Sandrita. A las 7 en el ferry, ¿eh? Sí. Me voy. Chao. Chao. Che, Sandra. Sí. ¿Pensás que puedo subir a mi papá? Sí, mi amor. Ya le acordé, vamos, fulano. Dale, vos también, Córdoba, la concha de tu hermano estaba hace media hora que estamos esperando. ¿Qué querés que le haga? Lo que se me hizo tarde. ¿Qué querés que le haga? Se me hizo tarde, nada más, tenés para decirme. ¿Qué querés que te diga, boludo? Ven para acá. Loco, ¿quién tiene mi fiesta? Yo. Tápame, fula. ¿Y loco? ¿Ya vieron qué onda? Está todo tranquilo, loco, está todo bien. La única cagada que tal gil es hecha. Bueno, ¿cómo quedamos? Mi tía se le ve acá, ¿sabes? Ahora le voy a hacer llamada. Pelá. Está bien. No me quiere dejar entrar, bro. Bueno, pará. Dame el arma que me entre. No, loco, lo quiero usar yo. No me vean con historia rara, dame el arma listo. Viste, loco, ustedes siempre me terminan cagando. ¿Qué haces, pelotudo? ¿Crees que nos gana tiro en entrar? Toma, entra vos, seguro. Dame la plata. La plata que tiene el cordobés.
A mí el cordón no me dio nada. ¿Y vos no se la pediste? No. ¿Cómo ibas a entrar? Yo vine a chorear, no vine a pagar nada acá. Mi almohada aún tiene tu amor. Y en la noche despierto. Hace tiempo que te fuiste de mí. Pero en mi cabeza aún sigue. ¿Vos me has acordado una actriz? ¿Quién? A la Callejón, la conoces. No importa, me encanta que te alucines. Espera, ¿qué pasa? Quédate acá, ponete la fila porque te meto un tiro, dale. Mucho filo tampoco, ¿viste? Debes bueno, pero. Mucho no te vas a salir. Nos vemos. Vos ponete las pilas, no toqué ni mierda. Vos tampoco, chejipo, te rompe la cabeza, dale. Usted, señora, tampoco no se atreve a tocar nada porque hay gente mirando y me pongo nervioso. Servicio a la comunidad. Y ahora me quisieron robar cuando tienen que estar, no están. No puede ser esto, hermano. Me hace el favor mira, de si poder molesta, agarrarlo. Anda y tráela, pero no me molestes más porque te llevo adentro. ¡Salí de ahí! ¿Está todo bien acá? ¡Vení, Frank, hijo de puta! Fuerte. Pensé que te jodía que me fuera cruzando. Me jodé más de lo que pensaba. La puta madre, la yuta.
Dale, gordo, baja. Dale, baja. Último llamado para hora del barco con destino Montevideo de la hora 7. Que no se te vea la herida, dale. Ahora te vas a ir, ¿entendiste, boludo? No, yo me quedo en casa. Vos te vas a ir, callate. ¡Córdoba! Andate, loco, que no se te vea la herida. Tómatela. De suerte, ¿eh? Ya pensé que no venías. ¿Qué pasaba? ¿Qué te pasa, Córdoba? No, me parece que te voy a tener que ir sola. ¿Por qué? ¿Qué pasó? Sí, tengo que hacer un par de cosas. Pero está todo bien. Después yo te alcanzo la casa de tu vieja. ¿Vos cumpliste tu promesa? No. Pero está todo bien. Te pido por favor que te vayas. ¿Eh? Hacelo por el pibe, ¿eh? Por favor, te pido. Anda que se va a ir el barco. ¿Puede ser? Date vuelta despacito. Vamos a acercar y más vale que no te movas porque sos boleta, flaco. Escuchate, flaco. Acercate, marino, y fíjate que tiene, ¿eh?
vivido de nuevo cada instante y cada pena. Quiero que le des un pico más a la botella y que me des uno a mí, así recuerdo cómo besas. Quiero el último beso antes de dejarme y que recuerdes bien que siempre voy a amar. Si recuerdas.